Birlikte herkese merhaba arkadaşlar. Bu ikinci videom oluyor. Yani gerçekten güzel. İkinci videoyu da güzelce çekebilirim. Neyse arkadaşlar, bu videoda sizlere nasıl video çekilir artı bir de nasıl sesli video çekilir onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, ortada verdiğim işte benim kamyonda benim şu an böylemiş arkadaşlar. Kaç dakika çektiğinizi, sesinizi, tabii siz çok dinlediğini görmüyorsunuzdur herhalde. Neyse işte böyle çıkışta böyle işte video çektiğinizi falan gösteriyor. Böyle bir program. Bununla video çekiyorsanız nasıl? Şimdi bu ekran kartlarına tıklıyorsunuz. Bu böyle bir şey oluyor arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Böyle. Ondan sonra arkadaşlar şu an yani şu yanına bir başlatma oluyor. Tıklıyorsunuz başlıyor. Bu durduruyor. O da direkt bir sevdiği yani videoyu bitiriyor. İşte böyle bir şey çekebilirsiniz arkadaşlar. Benim daha yani kurmada bir kurmada toplam 5 dakika falan bekliyorsunuz. Sonra nasıl sesli video çekilir? Zaten en şeyi de bu arkadaşlar. Yani yapamadıkları falan. Şimdi çok yapamıyorlar. Ben size yapabiliyorsanız bir şey demiyorum. Başlatma işiyle ilgilenen başlatma işine ses tutuyoruz ve hatalar yaşamak istiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kayıt var. Kayıtta mikrofon. Mikrofonu tutuyoruz. Bir şeyler var. Bir şeylerden mikrofonun sesi de kapalı olacak. Birbirinizi yapıyorsunuz. Mikrofon başı da isteğe bağlı. 10 yaparsınız, 20 yaparsınız. İşte 20 yaparsanız sesiniz daha yüksek çıkıyor arkadaşlar. 10 yaparsanız biraz daha bağırmanız gerekiyor. 0 yaparsanız daha çok bağırmanız gerekiyor. Çoğu bilgisini varlar. Böyle işte hem video hem de sesli video çekebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Paylaşmayı, beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.